que viva México, como siempre, estamos en vivo a través de la señal de Corat, de la familia de televisión tabasqueña. Tenga mucho cuidado con las lesiones. Deje de andar cargando cosas pesadas. Hay edad para todo y hay formas de hacerlo. Tenemos a alguien profesional que le va a decir las cosas a como deben de ser. Está con nosotros el doctor Agustín Salazar Torres. ¿Qué tal, Paquito? ¿Cómo estás? Amigo? Muy bien, buen día. Buen día. Oye, la gente que te está viendo en este momento, ¿cuál es tu especialidad? Mira, yo trabajo lo que es la disfunción cráneo-vértebro-mandibular. Hice fisioterapia y rehabilitación y también parte de mi formación fue la odontología, que fue mi carrera inicial. Y bueno, todo lo que es el ramo de terapia. Sí, así es. Ah, inicias como odontólogo. Así es. Y después hice fisioterapia y rehabilitación y hice mis posgrados en columna de rehabilitación. Qué bueno que me comentas eso antes de irnos con el tema. ¿Qué de cierto es que los dientes están conectados o tenemos cierta conexión con parte del cuerpo? Claro que sí. Es importante la dentadura. Claro que sí. Y mira, el tema de este día que vamos a ver, Paco, precisamente se va a basar en lo que es el bruxismo y los problemas, yo le puse los problemas de la mente, ¿no? ¿Cómo puede llegar a afectarnos esos problemas del rechinamiento dental? Fíjate que en los estudios que se han hecho, se dice que de las personas de 25 a 44 años se puede presentar el bruxismo, ¿sí? Y miren, esa imagen que vemos ahorita en televisión, ves que lo que platicamos la vez pasada, la conexión entre las terminaciones nerviosas del cerebro y los dientes. Cuando un paciente, una persona empieza a tener una bruxismo, bricomanía, empieza a haber daños a nivel de esos nervios, porque hay una presión constante en esa zona. Si dejamos pasar esta situación, cada vez ese daño puede ir creciendo. Claro que sí. Mira, una de las cosas que es importante es que el bruxismo va a generar sintomatologías y es causado por problemas, dicen que el 70% de los pacientes son por problemas emocionales, ¿sí? ¿Y qué nos va a generar? Bueno, causas como el dolor de cabeza, dolor de espalda, zumbidos en los oídos, que regularmente esas personas llegan mucho con el otorrino por lesiones o con el audiólogo por problemas auditivos, que es por un trauma constante que están generando. Pero una parte importante que tú dijiste, ¿no? Los problemas cervicales, puede llegar hasta un nivel cervical, un problema automáticamente de la columna. En esta imagen vemos cómo las emociones generan un cambio a nivel de la amígdala cerebral, que lo platicamos en un tema anterior, y bueno, esa amígdala es la que genera que se hagan contracturas musculares a nivel del cuerpo, y por eso, por lo que tú dijiste, empiezan a generarte síntomas, ¿sí? Ahí estamos viendo lo que usted platicaba. Doctor, ¿hay algún remedio, una terapia para poder combatir esto a tiempo y evitar un problema mayor? Claro que sí. Mira, me llamó mucho la atención esta imagen porque plasma que el 70% de los niños que tienen bruxismos son por problemas de ansiedad y depresión. A ver, ¿un niño puede tener ansiedad y depresión? Así es. Aunque sea de 7, 8 eso años. Es lo que llama la atención, porque anteriormente veíamos un niño que rechinaba los dientes y dice, tiene parásitos, ¿no? Y no es cierto. Un niño que está rechinando los dientes está demostrando, como decimos nosotros, somatizando una ansiedad y depresión. Curiosamente, este dato es muy importante. Se hizo un estudio que después de la pandemia, muchas personas o durante la pandemia, ahora sí creció síntoma o enfermedad. Así es. Algunos de los signos que van a tener: pérdida del sueño, tarda más en dormirse, no se duermen temprano, dolor facial, abren la boca o están masticando, estás comiendo tú una hamburguesa, un bistec, de repente, ya me cansé, se me cansó la mandíbula, ¿no? Eso es un daño que empieza a generar. Y bueno, esta imagen, fíjate que me llamó mucho la atención. ¿Por qué están los dientes chiquitos? Porque literalmente se los comen al rechinar los dientes, ¿sí? Como si se fueran limando. Así es, empiezan a rechinar constantemente y se van desapareciendo los tejidos. Esto es una marca de un desgaste por bruxismo. Y la contraparte de esa imagen que vimos las partes de dolor. O sea, la relación del dolor de cuello y espalda, como tú lo decías, va completamente relacionado con el problema mandibular. Doctor, ¿sí? ¿Le ha tocado a usted atender pacientes con esta situación? Sí, mira... ¿Son común? Es muy común, Paco. Mira que yo me especialicé en este ramo precisamente porque es el ramo del dolor como tal. En ocasiones separamos la medicina, ¿no? Y decimos, bueno, te duele la boca, tienes que ir con tal médico. Te duele la espalda, vas con este, ¿no?
pero hay partes de la medicina que no se logran tratar de una sola forma, un solo especialista. Esa fue la razón por la cual me llevó a estudiar otra carrera y hacer otros posgrados para poder preparar esa zona, porque es un grupo muy grande de pacientes que vienen con dolor de cabeza, dolor de cuello y espalda, zumbidos de oídos. Curiosamente, todas las especialidades o todos los estudios que tienes van conectados precisamente de todo lo que inició. Así es, que es lo que se va, lo que se fue buscando es llegar a una unión de todas las especialidades para poder dar un mejor tratamiento al paciente en base a una enfermedad. Un paciente con migraña, poderlo tratar desde la forma terapéutica hasta la forma médica. ¿Sí? Un paciente con bruxismo, por ejemplo, desde el punto de vista odontológico, médico y también la parte fisioterapéutica, que es muy importante para ellos. Sí, porque a un niño, por ejemplo, a veces es necesario dar una terapia de relajación. ¿Cómo relaja que mamá le estalle la espalda y duerman más temprano? Es parte de una terapia, ¿no? Entonces a nosotros como adultos también es necesario para bajar. No es nada más decirle al paciente, ya no te estreses, ¿eh? O sea, no, tenemos que darle armas para que el paciente pueda combatir esta parte, ¿no? Doctor Salazar, en un momento vamos a ir con Damián Carvalho para que no nos gane el tiempo. ¿Dónde le podemos encontrar? ¿Redes sociales, número telefónico o dónde podemos acudir con usted? Claro que sí, Paquito. Estoy en el Centro Médico Visual Láser, consultorio 208, número de teléfono 9933-200551. En Facebook me encuentran como disfunción craneovértebro-mandibular y también como Agustín Salazar. Ahí estamos. Querido amigo, gracias. Un placer, Paco. Excelente platicar contigo. Manejas la medicina de manera muy profesional, pero entendible. Damián Carvalho, tienes el privilegio y el honor de entrevistar a uno de los grandes de las artesanías de Tabasco, de México y en el mundo. Te adelanto, hermano, sus artesanías ya son reconocidas a nivel internacional. Vamos contigo, hermano.